Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 9 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Nizor moksód hásil noóile ar zonoré bodnamir tole félaibar biyaramman Ruáingar bútore becá-becí bari giyé goi. Yiántu bidecóttu sai Ruáinga ezzone ekkán misá hóbor sáraiyóre ar zonoré bodnamir tole félaibar kucíc gorér. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáinga báiyain ókkol, acá gorí onorá bála asón. Ehón ekkán news faa giyé, yían óilde ki, Sáfoddhiya hoóde, Sáfoddhiyattu uggúa manúic 10,000 thiañ dóre diyóre Arkanor zominor mazé zaibolla buli hoiyóre, nái honó ostro, nái honó training, nái honó adorcó, nái honó fight goré dé honó ekkán policy. Ortát ze manúiccúne manúiccúnoré foóñsaiyé, éçe aziya zeduggún manúic ókkol foóñsaiyére, cómbar din foóñsaiyé, aziyar hóboror mazé manúiccúnoré prai ekkebare 40 zonoré mari félaiyé, 50 zonottú arasar hodún fuain. Yiántu bidiyur mazé dahá giyé dé manúic íba ager kemor mazé asíl, héntu bidecór mazé lekáfora goittó giyé dé híyan zana giyé. E fua íba óilde RSO goré dé mastor Solimor falok fua. E fua íba kemot asíl dé hén thaimot mastor Nobi Husén sáfor hañsé zaiyóre lekáfora goríbolla buli hoiyóre modot magíl. Ar mastor Nobi Husén sáfe fua íbare modot ó goijjíl. Ar fonná foriyóre koumolla ham goríbo dé híyan wada diyé. Aró beci mozbut ó fán, sobutor sáte wada hát goríbolla hoótte mastor Nobi Husén sáfor torfóttu hoiyé. Héla dóri e fuawa mastor Nobi Husén sáfor muhálefot gorar mazé fori giyé goi. Ahér hár yiántu 21 minit uggúa bidiyo bair goríyóre e fuaye hoódde, Bangladecór hé saidottú fuaindóre 10,000 thiañ dóri diyóre Bormar hé saide Dónhali yá Kiladong zaga yínor mazé foóñsai diyé, éttu 40 zon fuaindóre Mog bagiye dóriyóre mari félaiyé. E fuaye elzam diyé dé héçe, ARSA edde ARA dunuwar uore elzam diyé. Lekin endilla fuain Bormat loi zaiyóre 40 zon mari félaiyé dé aró uggúa tonzim asé. Oinno tonzime goijjé dé elzam yían mastor Nobi Husén sáfe goijjé, ARSA ye goijjé buli hoiyóre tuli dórer hoilé íba hon dóronor manúic? Añára takid goijjí dé héçe ARSAr gán hoói no fari, lekin ARAr gán takid goijjí dé héçe. E cómor mazé Bangladecór Sáfoddhiyar hé saidottú honó fuain Bormar mazé no za. Training sára honó fuain Bormar mazé dhúkai no de. E manúiccúa bidiyur mazé hoódde, training sára hodún fuain Bangladecór Sáfoddhiyar hé saidottú Bormar mazé dhúkai diyé. Ar Afgán fotor mazé fuain únoré Mog bagiye gíri dóriyóre mari félaiyé. E mamalagan goto giyé dé Februarir 6 tarikor din óiye buli hoiyé. Eto boro ekkán mamala óile yíanor hóbor rifúzir kemor mazé ówa foittó, decór mazé ówa foittó, ar ítarar maa baf asé, ítarar maa bafottún duniyaire hoówa foittó. Lekin endilla aijó foijjonto uçí no aiyé. Endilla ekkán misá hotá sóçaiyóre e Ruáinga koumor ettefakore báñgibolla ham goróiya ólottún disturb óibolla zani fúni ettorfiya hotá hoódde híyan zana giyé. E manúic íba yar age Bangladec rifúzir kemor mazé asíl dé híyan zana giyé. Héntu Turkir mazé foraleká goríbolla giyé dé híyan ó zana giyé. Manúic íba oinno uggúa tonzimoré saport goré dé manúic. Nize ká gorí no farer. Oinno zone gorédde hítararé ó gorí no farer, hásot gorédde manúic. Bura fítorot loiyóre e dóronor hotágin hoiyé buli buzá giyé. Ehónor thaim óilde Ruáinga fura koum ettefak ettehad ónor thaim. Ze honó uggúa koume zodi yátoba ze honó uggúa tonzimor honó manúic zodi decór mazé juddó jihad goittó zadde óile, úne añára ducmonoré hótom goittó zadde, añára ducmonor loi mukabela goittó zadde, yían añárattún cabaci diya foittó óibo. Eçé mazé no de endilla ekkán bura elzam zodi honó uggúa tonzimor uore tulí diyóre, tonzim íbaré koumor sámmodde bura banaitó sán nan, yían bála maincór ham noóibo. Yían bicí hóraf fítorot ola maincór ham óibo. Iín óilde koumor bútore fitna gólai don. E fua íbaye endilla munafeki goríbo de híyan óito fare mastor Nobi Husén sáfor dilor mazé bari háil. Ótolla buli fua íbaye munafeki gorí no fare fán. Mozbut ekkán sobut fua íbattún tuáil de híyan óibo. Itar bútore komzuri asíl de hétolla Itar bútore komzuri asíl de hotállai ite honó sóbut no de. Sóbut dibállai razi no ói. Ziyánor wajá yad házar. Ótolla bóli Rohingya koumottún hók batel siná foribó. Nizor akólore estemal gorá foribó. Golot honnán sóhi honnán tahkik gorí fara foribó. Tói baade dúkabaz óile dúka di no faribó de. Bidecóttu sai enkalabore rukíto saádde, Rohingyar ettefakore báñgito saádde. E dóronor dúkabaz ólor hotár mazé honó kimot nái. Dúka dedde hítara, ek thaimor mazé ítara nizor dúkar mazé nize fori zaibói de. Endilla dúkabaz ólor hotá fúnon mane nizor ekkán thaimore borbad gorá. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.